Media kiching sono hambai. Norok chini news no coverage khaimagwi. Government of India je Citizenship Amendment Bill, abo bill no India government tubukha, tabuk ta CAA wngkha. Hwnkhe amo haino thangnaio chwng NESU and TSF miliwi 8 January o chini Madhab Chowmuhani chwng kasukha. A kasumo yagulo chwng chini TSF wngwi chwng guli chakha. Guli chawi kwbangma borok chwng kwbangma jaga chwng bipot klaikha. Bipot klaimani yagulo haiphano Government of India chini sentiment, chini emotional je chini feeling no bujiya. Tobo haino tini salo 11 December o mane o bill no pass khaikha. O bill no selengwi chwng TSF plus NESU abono selengwi chwng tini salo Black Day observation khai tongo. Chwng tini bo maniya, chwng bobsor manglak, in future chwng mani glak. Chwng bwskango omo bill no chwng oppose khaio. Tripura hasteo bo bo jaga bo bo hai khe khlaijak. Tripura hasteo chwng kwrwng kwrwngo khai tongo, je town committee khai tongo, yang Jompui side, tabuk chwng Sodri sobo khai tongo, amhaita.